Umugani wa Ngarama na Saruhara rwa Nkomokomo. Habayeho umugabo akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hari igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigize indahiro, cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amakoro kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka, zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera ayiteza ingabo, Saruhara na zirazitsemba, ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami, bose batinyaga Saruhara. Bukeye Ngarama abwira umwami ati, ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Umwami aramusubiza ati, Ngarama urabeshya ntiwakwica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa, none inzira zabaye ibisibe. None Ngarama wibeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo ntuburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi. Ngarama abwira umwami ati, ninica Saruhara uzangororera iki? Umwami aramusubiza ati, niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye. Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati, umbagire inka. Umwami arayibagisha, Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso, uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga umubiri wose, uruhu ararwifureba, ajya aho Saruhara icira ibintu, arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiri ye mu ntoki. Inkona iraza, iramurora, iravuga iti, uyu mupfu wapfuye agapfana agahinda n'agahinda, sindamurya. Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara, biraterana birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti, naherukaga ubamo akagabo, none jya kurya uriya mupfu. Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwanga iti, uriya mupfu wapfanye agahinda n'agahinda, simbashije kumurya no kwigerera. Saruhara ibwira ingurusi iti, jya kurya uriya mupfu. Ingurusi iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba, igaruka ivuga iti, uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahinda n'agahinda. Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza yanga guhara ishema n'igitinyiro. Niko kubwira ibindi bisiga iti, murasara. Uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye. Namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye i Bunyabungo, namuriye i Buryasazi, namuriye i Bunyabuntu, kandi mpora murya iminsi yose. None ndabagaye mwese, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara, mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabatsemba mwese. Ibisiga birasubiza biti, Nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntitwashobora kumurya. Saruhara iti, muri imbwa, jyewe ngiye kurya uriya mupfu, kuko nta cyatuma ntamurya. Iramanuka, itanda amababi imbere ya Ngarama, igihe ishaka kumudonda mu jisho, Ngarama yikoza ubuhiri mu mashanya. Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo, Saruhara igondeka ibaba, ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa, kirabyinagara. Saruhara irisimbiza kumukubita urwara, Ngarama yikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoroka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambi mu ibaba, urayahuranya. Aritaza, arayikubita, ayivuza amahiri cyane, arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica, atuma ibwami ngo baze bayiheke. Baraza barayitwara, bayereka umwami. Bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira inka nyinshi. Ngarama aratunga aratunganirwa. Ibwami naho harakundwa haragendwa. Sijye wahera, hahera Saruhara rwa Nkomokomo.